Tu rafraîchis la page, encore. Tu regardes ton téléphone, rien. Et tout ton corps se serre. Quand il écrit, tu respires. Quand il s'éloigne, tu suffoques. Ce n'est pas de l'amour, c'est de la survie. Ce que tu ressens, c'est de la dépendance affective. Ce vide qui ne se comble jamais tant que tu ne le choisis pas. Aujourd'hui, on va parler de ça. De ce moment où tu cesses de courir après l'amour et où tu décides enfin de le devenir. Alors ferme les yeux, respire profondément. Laisse ton souffle descendre jusque dans ton ventre. Est-ce que tu sens ce poids dans ta poitrine, ce vide, cette angoisse discrète qui s'installe quand la personne que tu aimes s'éloigne un peu trop longtemps? Tu regardes ton téléphone, rien. Alors tu rafraîchis la page encore et encore. Tu vérifies s'il est en ligne. Tu te demandes, est-ce que j'ai dit quelque chose de mal? Est-ce qu'il m'en veut? Et puis enfin, un message arrive. Un mot simple, coucou. Et tout ton corps se détend. Tu souris, tu respires à nouveau. C'est ça la dépendance affective, ce yo-yo émotionnel qui te fait passer du vide à la plénitude, de la peur à l'euphorie, ce besoin constant d'être rassuré pour te sentir que tu existes encore. Alors tu n'es pas faible, tu n'es pas trop, tu n'es pas fou. Tu es simplement un être humain qui a aimé fort, mais qui a oublié de s'aimer lui-même. La dépendance affective, c'est quand ton équilibre intérieur dépend d'une seule personne, quand tu vis à travers son regard, son attention, ses mots. Peut-être que tu te reconnais, tu relis les conversations pour te rassurer, tu analyses chaque silence, tu t'excuses même quand tu n'as rien fait. Tu changes ton attitude pour ne pas déplaire, tu donnes beaucoup, souvent trop, en espérant qu'on t'aime un peu plus. Et quand l'autre personne prend de la distance, tu ressens ce vertige, ce sentiment d'abandon. Ce n'est pas juste un manque, c'est presque une panique. Parce qu'au fond, tu as peur que sans cette personne, tu n'aies plus de valeur. Mais ce n'est pas cette relation qui t'a rendu dépendant. La dépendance affective ne commence jamais avec un amour. Elle commence avec une blessure. Peut-être que enfant, tu as grandi sans te sentir pleinement vu ou entendu. Peut-être qu'on t'a aimé, mais à condition d'être sage, fort, parfait. Peut-être qu'on t'a appris que montrer tes émotions, c'était trop. Alors tu as appris à te taire, à sourire quand tu avais mal, à donner pour exister. Et un jour, tu as confondu être aimé et être validé. Tu as cru que pour mériter l'amour, tu devais plaire, t'effacer, te sacrifier un peu. C'est là que la dépendance s'installe. Ce n'est pas une faute, c'est une adaptation. C'est la façon dont ton cœur a trouvé pour survivre à un manque d'amour. Aujourd'hui, tu cherches chez l'autre ce que tu n'as jamais reçu de toi-même. De la sécurité, de la reconnaissance, de la douceur. Mais personne ne peut combler ce vide-là, parce qu'il ne parle pas du présent, il parle de ton passé. Ce vide, c'est un enfant à l'intérieur de toi, un enfant qu'on n'a pas toujours rassuré, pas toujours écouté. Et cet enfant continue à espérer que quelqu'un, un jour, le prendra dans ses bras et lui dira « Tu es en sécurité, tu n'as plus besoin de mériter l'amour ». Et cette personne, aujourd'hui, ce n'est plus ta mère, ton père, et encore moins ton ex. C'est toi. Toi seul peux te donner ce que tu attends depuis toujours. L'amour inconditionnel, la bienveillance, la tendresse. Guérir de la dépendance affective, ce n'est pas arrêter d'aimer, c'est apprendre à aimer sans te perdre. À aimer sans t'oublier. C'est oser dire « Je t'aime, mais je me choisis aussi. Je veux partager ma vie, mais je ne veux plus la remettre entre tes mains. » C'est apprendre à être seul, sans se sentir vide. À te suffire à toi-même, non pas par orgueil, mais par paix. Alors, imagine, tu rentres un soir, seul chez toi. Avant, ce silence t'étouffait. Aujourd'hui, il t'enveloppe. Tu allumes alors une bougie, tu respires, et tu ressens quelque chose de nouveau, le calme. Tu n'as plus peur d'être seul, parce que tu sais que tu ne t'abandonnes plus, tu ne dépends plus, tu existes. Et là, tu verras que quelque chose de magique se produit à ce moment-là. Tu n'attends plus que l'autre te rassure, tu n'as plus besoin de courir après l'amour, tu le rayonnes. Tu deviens cette personne qui inspire confiance, celle qui aime avec légèreté, celle qui ne donne plus pour être choisie, mais qui donne parce qu'elle déborde d'amour. C'est là que le vrai amour commence, pas celui qui fait mal, mais celui qui guérit,
Pas celui qui t'enchaîne, mais celui qui t'élève. Un amour calme, simple, profond. Un amour qui te laisse être toi. Alors aujourd'hui, promets-toi une chose, ne cours plus après ceux qui ne voient pas ta lumière. Ne mendie plus ce que tu peux déjà te donner à toi-même. Ne confonds plus amour et dépendance. Apprends juste à t'aimer sans condition. Apprends à te parler avec douceur. Apprends aussi à te respecter, même dans les doutes. Parce que le jour où tu t'aimeras vraiment, tu verras que tout change. Tu n'attireras plus ceux qui te vident, mais ceux qui te reconnaissent. Tu n'auras plus besoin de prouver ta valeur, tu la sentiras. Alors si ces mots ont résonné en toi, c'est que quelque chose en toi est prêt à guérir. Laisse cette part grandir, jour après jour. Accueille-toi, souviens-toi et aime-toi. Parce que tu mérites une vie où l'amour ne blesse plus, mais apaise. Et n'oublie jamais, le seul amour qui ne t'abandonnera jamais, c'est le tien.